ya me lo hiciste. ¿Y ahora qué quieres conmigo si tú para mí no existes? Y yo soy mejor persona, no quiero hacerte daño. Solo sé que no te quiero, mi amor se ha ido con los años. Se acabó porque yo me lo propuse sufrir como nadie había sufrido en mi piel. Se quedó vacía y sola, desahuciada en el olvido. Y después de luchar contra la muerte empecé a recuperarme un poco, lo olvidé todo lo que te quería. Y ahora ya mi mundo es otro. Hola, ¿cómo están? Bienvenidos al último capítulo de La Venganza Animal. Bueno, pues todo tiene un comienzo y todo tiene un final. Los ciclos hay que cerrarlos totalmente. Y esta es la única temporada que se cierra a la par de que se cierra el año. Entonces, en ese momento para ustedes es 31 de diciembre, para nosotros es 28 de diciembre apenas. Pero, así como usted está despidiendo el año, también está despidiendo esta temporada que estuvo totalmente dedicada a la protección animal. Me he preguntado mucho que por qué se llama La Venganza Animal. Las personas que me preguntan obviamente no me siguen en Facebook ni en ninguna red social, pero están en todo su derecho. Entonces, pues, para esas personas, bueno, se llama La Venganza Animal porque este programa, este producto, mi vida personal, todo está dedicado única y exclusivamente al bienestar animal. Al bienestar humano, pues que se dedique el señor presidente de la República. ¿Les ha ido mal con el presidente? Hay que pensar. Bueno, como en todos los programas, obviamente hoy tenemos invitados. Pero en este último programa tengo dos grandes invitadas, obviamente para cerrar con broche de oro. Con ustedes hoy aquí en Rafodia, primero Marcela Bayona, zootecnista, presidenta de la Fundación Red Animal, una de las importantes fundaciones de la protección animal aquí en Ocaña. Marce, mi amor, ¿cómo estás? Mi vida. Gracias por venir. Muchas gracias por la invitación y buenas noches a todos. Vamos a ver. Aquí en este programa se hablan temas diversos, o sea, política, arte, hombres. Mentira. Ay, ¿cómo te brillaron los ojos, Marcela? Y por otro lado, ella es Charlotte Ortiz, una de las organizadoras de la Gran Rifa Concierto, el evento de rock más importante de los últimos años aquí en Ocaña. Charlotte, ¿cómo estás? Hola. Buenas noches a todos, gracias Rafa por la invitación. Y el recibimiento y esa apertura fue fenomenal. Emocionada. Bastante emocionada. Estamos muy contentos porque esto es la suma de muchos esfuerzos de personas que le estamos apuntando a apoyar el talento del rock, toda su diversidad, en un escenario tan fuerte como Ocaña. Fuerte no, difícil, imposible. No, aquí todo lo que pasa es que sí tenemos el talento, tenemos el público. Lo que pasa es que obviamente faltaba alguien como Charlotte y como toda su organización. Bueno, Marcela Bayona, contigo también quiero hablar porque este ha sido un año muy importante para Rafodia. Ha sido muy importante porque se consolida el programa online más visto de Ocaña como uno de los principales promotores de la protección animal. Y agradecerte muchísimo por esa invitación a toda la comunidad ocañera con respecto a Rafodia. Gracias a eso, pues la gente ha cambiado un poco la perspectiva de no maltratar a los animales. Hemos logrado. Sí, muchísimo. Ha cambiado mucho la mentalidad ocañera. Hemos logrado, gracias a Rafodia, inculcarles, hacerles ver a todos los jóvenes, a todas las personas, que los animales, me van a perdonar acá todos los que están acá, todos los humanos que están acá, los animales son los principales seres de este planeta. Y yo les voy a explicar por qué. Primero que todo, porque el planeta era de ellos antes de que el ser humano llegara. Y nos podemos dar cuenta porque ellos son las únicas especies que no evolucionan para causar daño. Al contrario, el ser humano no, el ser humano evoluciona y cada vez es peor, cada vez más desastre, cada vez destruye. Entonces, para mí personalmente, y yo sé que para muchas personas que están viendo ahorita el programa de Rafodia, es muy importante la vida animal. Y por eso, gracias a todas las personas que contribuyen día a día con esta causa y
que me dicen, ¿no? Que me felicitan por todo lo que estamos haciendo y que obviamente es algo que yo digo que es como una ola que va creciendo, va creciendo, va creciendo y algún día, se los aseguro, que el maltrato animal terminará totalmente. ¿Sí o no? Los seres humanos y los seres animales debemos aprender a vivir en convivencia. Nosotros respetando los derechos que los animales tienen, porque ellos tienen derechos, ellos tienen un espacio que hay que hacer valer. ¿Y quiénes? Nosotros, que somos las personas las que tenemos la voz para defenderlos a ellos, para cuidarlos, para protegerlos, porque es una coexistencia. Lo que les hace falta es hablar, porque básicamente tienen nuestros órganos, tienen y piensan las mismas cosas que nosotros, lo que les falta es hablar. Entonces por eso de verdad agradecerte muchísimo, porque si no fuera por Rafarrafodia, definitivamente la gente no supiese respetar a esos animalitos. No solamente por mí, también muy importante la participación y la organización de las fundaciones protectoras de animales. ¿Qué pasa, Sergio? Que miro a dónde. Si me pusieran la cámara en un solo lugar y no fuera una bailarina de tubo, sería ideal para mí, porque no estoy viendo nada. Niñas, hoy es un evento importante para todos los amantes del rock. ¿A ti te gusta el rock, Marce? La verdad. La verdad, pues el rock suave. Ana, rayando el sol. Suavecito el rockcito. No, pero hay que abrirse a nuevas cosas. No, y hay rockeros que están churros, que es una cosa que tú no te imaginas, ¿eh? Ya supe. No, el que me gusta a mí no está churro. No te bases en eso. Charo, pero a mí me gustaba cuando no era rockero. Aclaro. La verdad, personalmente no me gustan los rockeros. Como amigos son lo máximo y tengo muchos amigos rockeros. Chicas, ¿a ustedes les gusta el dolor? Depende del dolor. ¿Qué opinas de esta frase? Diversión es dolor. Masoquismo. ¿Será? Bueno, Rafodia ha sido un producto que ha sido de público diverso. Tratamos de mantener toda clase de públicos. Antes de que la venganza animal se materializara y diera vida a esta temporada, RFD Producciones tuvo que mantener al público obviamente entretenido mientras la venganza animal nacía. Fue entonces cuando nació, señoras y señores, Jackass Rafodia. ¿Alguna vez has visto Jackass, el original? Sí, claro, en el cine, sí, por favor, gente muy divertida. Jackass es como un programa muy descomplicado que se basa en retos, torturas, no sé, ¿cómo lo definirías tú? Eso es como mostrar al nivel extremo en el que el hombre puede hacer cualquier tipo de actividad física. Pues aquí en Ocaña también hubo una versión criolla de Jackass. Y para no quitarle el mérito y el crédito a los artistas originales, lo nombramos Jackass Rafodia. Y fue un grupo de chicos que a principios del 2013, ¿qué cámara? Ay, me siento como Laura Cuña en Guayabada un lunes. No doy que en cámara estoy. Vamos a ver este video tributo a Jackass Rafodia, video musical tributo a Jackass Rafodia y a todos los chicos de Jackass. Para todos ustedes, aquí en el último capítulo de La Venganza Animal. Sé que vos me amas, sabes que yo te amo, mi amor por vos es único, pero no es mi único amor. Sé que vos me amas, sabes que yo te amo, mi amor por vos es único, pero no es mi único amor. Buena noche, lo pasamos muy bien, nos podríamos volver a ver. Ella supo que el pendejo flasheó y por las dudas le dijo otra vez. Sé que vos me amas, sabes que yo te amo, mi amor por vos es único, pero no es mi único amor, pero no es mi único amor. Pero no es mi único, pero no es mi único, pero no es mi único amor. Amor.
Bueno, ahí estaban los chicos de Yacas Rafodia. Un aplauso para ellos. Sí, señores. Hay que tener... Hay que tener agallas para hacerlo porque no todos somos capaces de arriesgarnos a tanto. Y ya, volverlo a hacer, motivar más gente, quien quita que se le mida más gente. Parece que le cortaron la espalda con la lámpara. Sin palabras, sin palabras. La verdad no opino, me dio de todo. Hay que hacerlo. De pronto alguna vez a alguien se le mide hacer cosas interesantes. Esto es una convocatoria, por favor, unas Yacas, por favor, compre el formulario aquí en el Libélula. Mátenme, decapítenme a la niña que acaba de entrar y me abrió la puerta. Gracias. Este ha sido un año, yo creo que para todo el mundo, porque no creo que nadie sea capaz de decir que tuvo un año perfecto. ¿No me estuvo tu año? Pues yo diría que excelente con las cosas buenas o malas. De ahí se aprendió muchísimo. ¿Cierto? De lo malo se aprende. Demasiado. Para no embarrarlo el próximo año. Bueno, en este momento, hoy es 31 de diciembre para la gente que nos está viendo y mucha gente estará diciendo, ay Dios mío, quejándose de todas las cosas malas que le pasaron y terribles. Un consejo para esas personas que se están lamentando de todo lo malo que sucedió. No hay que lamentarse, hay que vivir las cosas, aceptarlas, relajarnos y prepararnos para que si se cometieron errores, en el siguiente camino que se escoja, no repetirlos. Con suavidad, con frescura, la vida es armonía y sin afanes. No hay que criticar ni quejarnos de lo que tenemos ni lo que nos pasa. Hay que vivir la vida, eso es vivir la vida. Bueno, niña, yo sé a qué horas la cité. Pónchame allá a esa niña. A las 6. Usted es así, usted es para todo así. El colmo. Ella es la bocañera típica, tal cual así la vieron. Bueno, chicas, se dio un evento importante hace poco también en esas fiestas decembrinas en el Colegio José Eusebio Caro, que fue Expo Ocaña, que es la muestra de las empresas, de las mini empresas, bueno, los que tuvieron la oportunidad de haber estado ese día allá. ¿Tú alcanzaste a...? Sí, yo fui a visitar los stands y quedé realmente asombrada por la parte del deleite de las comidas, de los dulces, eso a mí me encanta, yo quedé fascinada, las artesanías también y las ofertas de empresas de diferentes servicios también chéveres. Y me gustaría que fuera un poco más abierto, más público, pero estuvo bien, yo quedé satisfecha haciendo la visita. También hubo buena compañía musical. Exactamente, y para ver eso y para que la gente que no pudo estar tenga la oportunidad también de disfrutar lo que sucedió ese día en el Colegio José Eusebio Caro, tenemos esta nota con Zaida Wins. Zaida Wins y Gember Figueroa desde el Colegio José Eusebio Caro con Expo Ocaña. Aquí está la nota para todos ustedes. El último capítulo de La Venganza. Esa luz, Sergio, voy a vomitar. En el Colegio José Eusebio Caro con el señor Francisco. Usted es uno de los organizadores. ¿Cómo ha visto la aceptación del evento? Sí, con ocasión de las ferias del municipio de Ocaña, estamos iniciando la primera feria regional Expo Ocaña, que es una vitrina a nuestros microempresarios artesanos de la región de Ocaña. Estamos en este momento pues, en el segundo día de la actividad. La feria se arrancó el día 13, viernes, hoy estamos a sábado y mañana domingo culmina. Son 3 días dándole vitrinas a nuestros artesanos y microempresarios de la región de Ocaña. ¿Cuáles son las personas que la están apoyando en este evento? Pues sí, estamos prácticamente organizando la actividad con la administración municipal, el programa de reconversión sociolaboral, la oficina de generación de empleo del municipio de Ocaña, que también gerencio, e igualmente nos está acompañando el Banco Agrario de Colombia, Azúcar San Jorge, igualmente otras entidades como el Colegio José Eusebio Caro.
nos tiene una entrevista muy interesante. Buenas, me encuentro con el artista plástico Ludwig Ríos, el cual está haciendo caricaturas para el público el día de hoy. Bueno, cuéntanos sobre ¿para qué son los fondos de esas caricaturas? Bueno, estamos aquí en Ocaña haciendo unas caricaturas para la gente, que ese ha sido mi plan en estos últimos años, darle un regalo a la gente, y de paso le estamos haciendo una donación a una fundación que protege a los animales. Sí, la gente sí ha participado, sí se ha animado. La gente participa mucho, aunque desafortunadamente pues no solamente aquí en Ocaña, sino en muchas ciudades promocionar el arte es un trabajo muy complicado, muy difícil, pero ahí seguimos esa tarea sin desfallecer y hasta siempre. Creo que es el primer paso, el paso más fundamental que tenemos que dar para darle un cambio a esta sociedad, a esta humanidad. La humanidad anda mala, la humanidad anda en crisis, entonces si nos enfocamos en esos pasos culturales, si nos ubicamos en esos pasos culturales, pues vamos a tener un mejor enfoque como sociedad, y de verdad que podremos salir de esta crisis tan tenaz y tan violenta que vimos en estos últimos tiempos. Bueno, ahora me encuentro con la señora Anita Álvarez, expositora. Cuéntenos qué cree usted personalmente que podríamos lograr con estas ferias en el colegio. Bueno, para mí ha sido muy importante las distintas ferias que hemos tenido, ya sea de cualquier administración, ¿verdad? Le apunto a un almacén artesanal, que por sí creo que en toda la época del año estaríamos en unas ventas permanentes de los distintos personajes que en estos momentos hemos estado acá como empresarios, ya sean mujeres, cabezas, familia, hombres también, y en fin, de verdad, ese es el fin último, sería tener un almacén donde los proveedores seríamos precisamente todos los que estamos hoy acá, y qué mejor tener un almacén donde nosotros mismos vamos a ser autosostenibles y vamos a generar empleo. Hay muchas señoras en las casas que también hacen cositas pero no han podido participar. Nos encontramos con el concejal David Arias. ¿Cómo ha visto el evento? ¿Cómo le ha parecido? ¿Cómo ha fluido? Bueno, la verdad que una gran iniciativa que se vino formando desde hace mucho tiempo y que ya pues hoy se consolida. Aquí podemos ver la gran capacidad que tienen los ocañeros como emprendedores, y pues a dar a conocer cada uno de sus productos, y que la gente ocañera pues pueda apoyar este tipo de eventos donde nos vinculamos apoyando la música, la cultura, el arte, que tenga un desarrollo y un desempeño mejor aquí en nuestra región.